بسم الله الرحمن الرحيم. قبل البعثة. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамар Аллахо вахийтале, пайхамаралла цуьнга далле хилла долуш долу дахар хьахдийр ду вай. И дуьнен чу валар, цуьнан да-нанах лаьцна, и лелийна болуш болу нахах лаьцна, кхиъна болуш болу нахах лаьцна хьахдийр ду вай, иншааллаху таӀала. موعده صلى الله عليه وسلم, дуьнен чу пайхамар веларна, بمكة عام فيل. Маккахь дуьнен чу велар иза Ӏама фийла, фийла шар чохь, и шо дарон иза, фийла шо Абрахь, цуьнан эскара, и КаӀбат дохадо, ойла а кхоллаелла, и дохийр ду ша аьлла араваьлла. И Абрахьа волавеллачу хенахь, КаӀбат тӀекхочучу хенахь, Аллаху субхьанаху ва таӀала шен эскар тӀетесна, кхерам тесна, сийсаз беш, уьш тӀе юхабевларон уьш, цо арадаьккхина долуш долу и, шеца хилла долу и фийла, и слонна Аллахо сацийра иза КаӀбатана герга ца доьдуш. Цу шар чохь дуьнен чу велар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, يوم الاثنين من شهر ربيع الأول, и де дарона оршот дийнахь, РабиӀул-Аввал волуш бутт чохь. قبل الهجرة ب53 سنة. ХӀиджрат, и болх ша болу болх хила а хилар, хӀиджрат далле хьалха 53 шо хьалха хӀиджрат далле хила а хиларона и ша болу болх. الموافق لسنة, иштта и хӀокху милади йолуш йолу календарца, керстанийн календарца догӀуш дарона, 571 шар чохь нисса а деларона. Дуьнен чу валар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان أمر الفيل وحبس الله له عز وجل له تقدمة قدمها الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم وبيته. И ша болу болх, и фийла, и Абрахь, цунах лаьцна долу и дийцар, и болх хилийтар, и Аллахо уьш совцабар КаӀбатана герга ца бохуьйтуш, и КаӀбат доха ца дойтуш, цу хӀумангахьа дан а дарон Аллахо дина цхьа дика пайхамарана, цхьа дика болх лууш хилла хӀума а дарон иза. Иштта и цу шар чохь дуьнен чу валар, иштта Аллахь уьш совцабар, уьш сийсаз бар. أبوه, пайхамаран да мила вара иза? И варона ӀабдуллахӀ ибн ӀабдулмуттӀалиб. ӀабдуллахӀ варона иза, ибн ӀабдулмуттӀалиб. توفي ورسول الله صلى الله عليه وسلم حمل. Иштта и дӀа а велар цуьнан да, пайхамар кийрахь волуш. Пайхамар ненан кийрахь волуш цуьнан да дӀа а веларона, فولد صلى الله عليه وسلم يتيما, пайхамар иштта дуьнен чу а веларх да тӀера дӀа а ваьлла а волуш. أمه, цуьнан нана Амина, Амина яра цуьнан нана, بنت وهب, ВахӀб йоӀ, من بني زهرة, Бану Зухра олуш долу тайпах, ماتت ولم يستكمل إذ ذاك سبع سنين. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, 7 шо хьалха дузале иза дӀа а елар цунна тӀера цуьнан нана. كفالته, и лела хьавира цул тӀаьхьа. كفله بعد وفاة أمه جده, цуьнан дедас лела а вира иза, ӀабдулмуттӀалибс лелийра-кх иза, цуьнан да, нана дӀадаьлча. ثم توفي, цул тӀаьхьа ӀабдулмуттӀалиб дӀавелар, дӀакхелхалла. ولرسول الله صلى الله عليه وسلم نحو ثمان سنين. И дӀаваьллачу хенахь, цу заманчохь пайхамаре дан а дарона, 8 шо герга иштта хан а яра цуьнан. ثم كفله عمه الشقيق, цул тӀаьхьа иза лелийра хьуна тӀелецар Абу ТӀалибс, цуьнан девашас. واسمه عبد المناف. Иштта Абу ТӀалибс лела а вира хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.